Dambomji, kanghon alohi. Isi kemang alohi. Dambomji, kanghon alohi. Padover nang bangso pirbi, li kanghon alohi. Padover nang bangso pirbi, li kanghon alohi. Chipu thekthe, la ne sengde, kanghon ase, dokok lone. Ahok lobong, la esengde, chinghon dena, la nang pene. Ho, ne lang nangphan. Damtang asengkan nangkanghon kapajir. Virule. Dobomji la nangkanghon. Pirthe arni dotike. Dobomji. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini ilitum puthot Karbi Anglong Live pen, non nelitum kedo, neli Bikram Teron, lapen neli along nangcherapdun Rajesh Teron, lapen non nelitum kedo abangke Lurulangso, labangso, alangli studio men koson mente? Sonsi Studio. Sonsi Studio, Hemphu lo, ilitum kachinghon nai, ning kachethenei, ihutsi alangli alun penang an nelitum arjulonglo, ilitum nangkepu parlam le kalitang Daniel Ingti Kathar alangli kelun, alunjir, Sengve Jadi Tha Nang. Nang. Labangso alunjir sitame alanglisi kabonda mate alanglisi ketok, tokjir, alun lo. Sitame alanglisi kelun lo, sitame alanglisi kabonda pon labangso alunjir ke. Lasi labangso alunjir penang an viral lo, penang an riso ejang atum aning hanglo. Lapen alangli ke, lun chot ta kali, ihutsi ke alangli ke jutang jubat nim rokom punon, KCS along punon. Lammet lamchong along pusitame kaike mata kachepadukver abangphu lo, alangli sitame, Denarong Matikula havar pen ke alangli ta inut lo. Lasi alangli ariso angko pen sitame penang an khei aphan keklem kachepaduk alangli ta inut lo. Lapen ke pini nelitum Karbi Anglong Live alangli studio along kevang athepi abangke alangli akai alamo, alangli penang an, lun album sitame alangli bonda ponlo, lun lo, sitame, alang abang ta school pine duty dokok amatsi, lun ahin abangke, penang an aningkan, lapusonsi, gaps, dokoklo. Lasi puthot nelitum Karbi Anglong Live pen alangli Sonsi Studio along vangsi alangli akai alamo thik pen chiniji aphansi nelitum vanglo lapen non aphrangsi nangliphan nelitum Karbi Anglong Live, labangso kelang arat aphan nangli, labangso talk show mate lamthe isi ajai meklong apor nangchipidun thekpon nangliphan akero pipajirlo ke hai. Tangte nangli ahin pen le, nangli intro chipiknon, nangli, bihek pen, nanglitum arong na lon ma, lapen nangli sarpi sarbura me, lapen nangtum korte ingjir abang ko-an ma, lapen nang school kedun cheng konat school ma, lapen nangli konat college si nangli degree ke-en ma, lahai angton pen nangli nangchethandun iknon. Kardom, la non Karbi Anglong Live, betung atum aphan aphrangsi la Bikram Teron aphan choro lo, pen camera Rajesh aphan choro parpiklo, lapen la Karbi Anglong Live abitung aphan choro parpiklo, alanglitum apor kadure tik, apor sitame apor kechen pen dak neli along nanghumri, pen la kadokave alam pachingki chethan nang pen laso apor chen pen alangtum aphan ansose anam le harini padona, si kardom pajirlo la program kelang abangphu atum aphan sitame. Si lalo neli mahang thek ke 1974, Mongolbar ni, January, 22. Oh. Dengong, Rongkhelan Timur halo, neli mahang thek. Nelitum, korte, pinso bangpho, arloso inut. Oh. Lalo. Pen neli po amen ke kalitang, Kangbura Rongpi pulo, neli pai mang, amen abang ke Kari Timungpi. Lasi neli, school kedun ke neli ningkan aphrang ke nelitum high by that, NSS school kedun. Than therap. Oh, high by lo. High by lo, Chenong Tavi lo, ansi, school dun nang laho pu so matha pensi school dunlo, neli ne ata ningkan 13 ata pensi class 1 school dun pangchenglo. Ningkan 13 aphisi? Ningkan 13 aphisi school. Oh, paya. Lasi la school dun pensi pherpipin pensi neli Dengaon Matikhola LP School along dunlo. Laso pen aphi class 4 pass det, laso ke class 5 lo, class 5 ME School, Dengaon ME School si dunlo. Laso pen class 7 pass lo, class 8 to class 10 matric pi dak Dengaon High School si. Oh. Matric pilo. Si matric pidet pen ke neli dak Diphu Govt College si damlo, 95 aningkan. Lasi neli 2001 aningkan si neli graduation lo dak. Oh, oh, oh. Laso aphi ke nangli Diphu pen, Diphu nangchepatkok aphi ke nangli chirui re pin lo ma? Neli Diphu dokok aphi ke neli chirui re detlo. Mate daksi boreng varsai churi dunlo, boreng varsai lo neli non medical alongsi klem dunlo. Lasi neli hu laso ahut Dengaon dobom ahut pen sitame neli 94 alam pen lo neli lahai jutang along mate lun kan a-line along mane interest ke dun, guitar kecharli lahai kadokave. Lasi choro pon nang neli halaso guitar interest kedun kecheng ke la Bibhu Teron, non alangli Bikram Teron abang lo, oh, alang actor. Si alang alongsi charli dunlo. Lapen athe osomar timing scale lun kelun lahai kadokave chinine sitame la guitar kerot dun pensi A, B scale lahai chini pensi isi ta kosonsi ateng nangpi nang ma A scale, B scale pu laso pensi encouragement dolo. Lasi alang Bibhu Teron sitame alang lun guitar kerot nangpi. Si dak pen charli dunsi encouragement dolo, lasi 94 pen la KCS along ta cherap dunlo, dak ta lun dunlo, lasi encouragement dolo, lasonsi neli OA PD ani ta OA. Nangli la lun kelun, just nangli album mokha, Daniel Ingti Kathar a-style ason, mane nangli la, nangli lun lo hala Sengve Jadi Thanang. Laso lunjir koson pensi nangli kematha pen le ketok lo? Lake neli matric pass detlo. Sengve Jadi Thanang puke alam ke laso ke mane youth mane risomar. Risomar chenglo pute porjang thanta ning chodok doji, bang chodok doji. Lake lalo. Amatsi hensut abang ke kematha dolo, komatne aphan kematha do tahai lo. Lasi lahai lun lasi kepachiniji pu laso feeling lasi kebonai, kebontang. Oh. Lasi. Nangli aphrang mana kelun ketok abang ning hang-o ya ma, mate? Aphrang ta kelun ketok ta ning hang-o, kelun ta ning hang-o. Oh. Lasi labangso alun Daniel atum aphan kipi alam ke lapu-an lo. Neli alun toklo, bontalo, college along lunji pulo, amatsi netum Bibhu Teron pensi, netum alang hemsi guitar practice rap titi. Oh. Amatsi alang ame aosa lo. Jimmy abang ta vang amatsi laso alun nangpi ta, netum band pen run laso alun nang. Amatsi alang atum nangpi, amatsi alang atum. Oh. Si band pen recording lo. Lasi alangtum aphan choro lo, alun, oh, alang kali tanglo Daniel Ingti, alang ana, mane ana mami man tanglo, sitame alang mesen lasi labangso alun nangpondang, recording korilo, lasi choro pilo. Kosonsi nanglitum chechini lo, aphrang mana chechini ma? Daniel pen chini ke college ke netum pen aphi si vang. Oh, nangli senior. Aphi si vanglo, amatsi la netum si senior amatsi netum lun lo pute alangtum ke guitar kecharli lo laso. Oh. Lasi lalo. Athe isi vera field chening hang pusi, ladaksi chetong pusi. Chechini sonsi chechinilo. Aphi ke nelun ajahak along ke guitar nangparo dolang. Ante nangli la lun recording cheng ke koloso alun lo nangli ning do? Lun ke recording cheng ke ne Bojar pu a cassette album helo. Oh. Alun abang ke haladak ke tong jirni jirthom do, ijir abang ke la Rongji Aklam along. Oh. Chetong cheng nang nelong pu la. Oh, tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan nangli ahin pen labangso alun jir to. Neli ning do-an alun po. Oh, itu. Arjulo de ho, rat atum. Rongji Aklam along chetong cheng nang nelo, sengve juji pubo, juhai he sengjang je. Rongji Aklam along chetong cheng nang nelo, sengve juji pubo, juhai he sengjang je pubo. Jumi laso alun neli ta ning do-o, arju ta arjulongver ma neli ta. Nangli lun along jasemet ilitum aphrang langdamlo pulote oso bipo lamarjan ahut abangke Sir Rongmon Rongpi lo, laso aphi ke alangli National Award semi longlo. Laso aphi ke ilitum actor angbong langdamlo pulote Katharson sami penang an senior lo. Lasi nangli lunjir along alangli si lead role mane album along kethekdam along ke-ong. Lasi kosonsi nangli lunjir along alangli? Ola neli laso te pen aphi recording pen alun lo la neli. Lalo laso lun aphurkimo along ma neli aphrang pen ta pulo. 94 pen labangso lun alam a-field kelut pen neli ingtonte. Lasi ingtonte si neli halaso ke tangka maha kadure recording aphan ta tangka maha ave, lasi lun karjuji aphan ta varsai ave. Lasi la scholarship atangka longlo pulote laso scholarship atangka pensi rejo chonampo, patep chonampo. Lasonsi neli lun arju charlililo. Lasi halaso neli dak Diphu dobom dobom pen mathalo je Chandrakanta atum recording studio bilo latum. Amat recording studio bilo amatsi latum ani dingde ningkan hini pen ningkan thom si alanglitum do chalo. Amatsi mathalo kopi pusi latum recording studio rengredet ma. Amatsi nelitum mathalo Karbi Anglong along lun kelun thek abang kom oso. La lun kelun thek abang ke hat pusi sap etong, ta Pukhilal Lekthepi, Bari Rongpharpi, Samson Ingti, Sarthe Rongpi, hisap etong bang kep bang koi bang si do. Do, do, do. Amatsi lun kelun abang ke kom ajoksi langdamlo pulote studio maharing un-elo Karbi Anglong ke pusi mathalo aphas. Aphi nelitum mathalo lasi Karbi Anglong riso yang atum aphan lun kethek varsai pinangpo. Laso apotsi nelitum 2007 aningkan pen lun kelun competition pi pangchenglo. Karbi, koso Hills Idol. Karbi Hills Idol. Lata pilo, ke Voice of Karbi Anglong puta bila. Lason pensi isi isi program along kom kom ta 70, 80 ariso ejang atum kachepate do. Lasonsi vangbom vangbom pen ako non halaso abang ke neli assistant secretary pen member asonsi klem do pen judge asonsi klem do. Staff hit abang jongjong neli Karbi Anglong Idol klemlo 2014 aningkan. Lasi halaso pen ta penang alun sepo atum competition nangdo vanglo. APCC a-season alongsi ko-an lo 100, 200 lason do. Laso ajoksi penang na singer nangkamlo, ba nangmanlo. Lasi studio ta Karbi Anglong studio non nangrengbom. Aholo. Lasi aholo neli la Karbi Anglong Live ke nangtum aphan pachini bom. Halaso ke lapuson live program mate live show di, nangtum, ilitum ke aphrang karjudun along Indian Idol ta hong di, Assam along sitame longlong ni lasonsi Karbi Anglong lason ke kechengsi lo nangtumsi, kalang, kalang, nangtumsi si historic moment le nangtumsi klemlo, nangtumsi padunlo. Athema nanglitum kabonda, nangtum kabor-ipon ajoinesi Karbi Anglong Idol sitame penang adim along damsi audition padunlo, labangso audition ahut neli ning dolang, nelitum ta anchor sitame nangdodun longlang. Halaso ahut Bhrigu Kashyap, Assam angbong along top 10 along ke Bhrigu Kashyap ta inut lunsepo lo Assam angbong kachethangnei. Taxi gari loi jam si longo. Laso singer nanglitum audition alongsi nangpidun, nangli ning do ma? Ning do, ning do. Labang ke Bhrigu Kashyap nangpidun ke Hills Idol pu along. Oh, Hills Idol along. Hills Idol along abang ke inut ke Um Chetri lo, dak ke nelitum ta event si pipon, isi ke singing competition, isi pen alongsi pensi dancing. Si dancing along ke halaso ke nangpidun lapen amen non kachethang klongklang ke lalo Um Chetri lo, lake Little Dance India ta mane first runners up longlo. Bhrigu Kashyap ta lo, laso thaksi Timungpi Howraghat, amen si tengke dalo. Actress si dong. Laso thaksi Protima Rongpipi, Mirmili Rongpipi. Rongpipi. Oh. Nitu Timungpi. Oh. Lake Hills Idol arrange abang. Ladak pen ako non Karbi Anglong Idol along ke lalo non Akangsha Enghipi, anke Akangsha, laso aphrang lo, Samson Ingti Junior. Oh. Anke Oh, Samson Ingti Junior. Samson Ingti, laso tha, Nala Jyoti Terangpi. Oh. Lalo lasi, non Karbi Anglong Idol along pensi non singer keman sadelo. Mondeswar Rongphar, Rangsina Rongphar, Bismo Hanse, Jyotika Kropi, lake non Indian Idol along ta competition dundunlo. Rajen Singnar, ke Buddho Bey, thangta ningma ada lo penang na singer dolang lasi. Kalitang hala, kalitang hala Longkri Bey ta kalanglo. Dengaon asor Darsing Bey asopo la ta kalanglo. Anke la Parok Angbong ta Manoj Jha, Vivek Jha. Oh. La tu ke Mumbai, Kolkata alongsi music arrangement akam studio akam si klem onglo. Oh. Lasi non labang aningkanvang ke non la Hills Karbi Anglong Idol det pen abangke non ako ningkan hini aphrang pen abangke non la Octave pu atum ta nangbidunlo. Oh, Octave. Ako Karbi Anglong Singing Star. La season pen abangke singer abang nangklang masi non Karbi Anglong komkom ta. Oh. Kosonlo throksi nerkep si ringponlo. Oh. Lasi artist ta penang non kerenglo. Lasi pen selam abang neli dak palut ponchoklo, lasi Katharson pen kachini abang ke lahenlo. Neli ta studio pangchenglo pen son singing competition pimolo. Lun kelun atum ta dolo, amatsi neli ta 2010 aningkan ke sonsi studio bonailo. Ladak pensi neli recording pangchenglo. Katharson ta vang vangpo. Lasi chilo pasi nang aphrang pada actor pasi neli lun mukha ta nang shooting lo pasi. Lasi halaso Angjok 2, first Angjok 1 abangke Queen Hazarika pen Samson Ingti si kilo. Kilo, no. Lasi hala recording lasi Kolkata si recording sama. Laso abangke Dalwo studio la. So pasi si Kolkata si recording lo. Lasi halaso ke cheparjan ta Katharson Ingti si cheparjan. Lasi non phir Angjok 2 abangke so, Queen Hazarika pulo, non Angjok 2 abang klemthuji pusi nephansi music arranger nangpilo. Lasi neli si music bonai pilo. Jirphli, jirphuan, Angjok 2, mane album bonailo. Neli voice pilo, Queen Hazarika do. Lasi, laso ke cheparjan abangke Katharson, actress abangke lake Mumbai along, sorry, Digboi along Miss Digboi pu laso asopi, Smita Chetri. Oh, oh, oh. Ada siapa shooting lo? Oh. Ahok lo, lasi ilitum halaso penang generation ahut abangke studio sitame kerengji lapuson ajakong chelong abang lapen artist tame lunsepo lunsepi akimi nangklang abang ave asonsi thekponlonglo. Halaso ahut ke Bari atum dolo, Pokhila atum dolo, Rubina Kropi atum dolo, laso aphi ke penang isi a-gaps dokok ason. Sitame alanglitum labangso live audition along along bi pen, lapuson live program bi pen, ove kimi atum aphan isi a-platform kebi ajoine non Akangsha Enghipi atum punon, Mirmili Timungpi, Nitu Timungpi pen chenglok, Bhrigu Kashyap ason son Assam along top 10 a-singer, Zubeen Garg atum along pensi bang lun dundun abang pu sitame la ilitum kipu parlam le Karbi Anglong alanglitum pensi kapatirpi pon a-singer saidelo. Lasi isi platform longlong, mane dak pen jongsi ilitum isi platform bi ponlo pulote alangtum angsong kangtui sitame isi jakong pi chelong pon asonsi athema dak pensi experience chelong pon podi. Lalo. Laso aphi ke nangli kopipi, nangli life along kopipi si nangli klem pon, apart from singing, studio pen, apart from all this? La studio pen la singing apart pen det abangke non social works akam ta do. Non social works ke la mane non Rural Health and Agro Welfare Society. La ta klem ponlo. Oh. La pahelo kopi pusi labangso keklem ma. Bikhekoi Karbi Anglong area nahok le dam sitame economic sa crisis theo. Lapen a-life monit a-Karbi dete, tribal atum bikhekoi a-life chipikpik. Lasi labangso a-life kosonsi padingji ma pen economic growth kosonsi pachingthurji ma. Lasi laso asai abangke ningkan hini aphrang pensi pangcheng ponlo. Lasi lahenlo, monit a-life along non netum labangso angdeng deng pombom pen abangke World Health Organization pen isi seminar pen ta pulo je monit a-life kedingji pulote kecho kejun pensi base pon pusi pu. Arnam atum kipi ke 120 years pusi pu. Oh. Sitame World Health Organization pen pu abangke je monit atum kopi pusi duk ralo pusi hadak ke kipudam. Lasi halatum kipudam abangke inut amonit alai abang 120 le dode tame 80 years an kedo nai. Oh, aron et ateng. Aron et ateng. 80 years kedo pulote kisuman schedule abang itum mane klempon nangji. Mane example si pu, 80 years si dolo pulote asopo abang 60 years dopo, asu abangke 20 years dopo. Pulo tangte ladak labangso ahem along socially, economically, kadokave sitame charli akibi atum charli dun longpo pusi asopo aso charli dun longpo pusi labangso ahem ave chingthurpo. Lapen jongsi komatne ahem jongsi 40 years pen jongsi chevoi julo pulote labangso ahem along ke kachingthur abangke derun chet. Neli ako pachek graph abang si. Neli ponpo lasi halatum example PK Medical pen labangso example kipi lahelo, gari atum a-life ta 15 years. Laso 15 years jongsi mobil apor pen lareng larle, lang kethai ne apor thaithe pulo tangte pen kevek tovar along ta speed kipi do, 40 speed, 45 speed ason do. Laso speed alongsi 45 speed jongsi 50, 60, 80 pidetlo pulo tangte gari aphan ta anahok. Thik monit abudi sitame adap jongsi lang itu nang jongsi kaprek rum chorong pulote budi atum mane affection lo, affect lo. Lasi atum tu bang lo, ko-anlo 15 years to 30 years angbong. Lake ani simbong suppose hor tame bong pharo si jung de tengri de pu chipendar ni pusi pu halatum. Medical pen pu abangke. Cigarette tame hom kep bong de thangthek pu. Tame laso affection ke after 30 years angbong si. Laso apotsi life kechi pusi pu. Lasi non itum Agro Welfare Society pen abangke lasi kecho kejun chere nang, chereji aphan laso knowledge mane laso awareness aphansi nelitum ke pon si kantong success pon laso apotsi thanpo. Lapen choklem chodam amo tame biri longle Karbi Anglong thang longle ta dolang apotsi biri bithung tangcho kobi keche, non rubber keche lahai aputhaksi nelitum non keklem social enterprise along lahai non keklem lasi kantong success pon laso apotsi thanpo. Ahoklo, mepiklo nangtum keklem pon ansose labangso mane nangtum labangso a-platform ansose, song de pali dun nang, karena ilitum Karbi Anglong arat atum jasemet labangso message abang anuttin ta thekponpo mate charliponpo pusi ning thelo. Lapen ke apa nangli life along, nangli ta nangli chor along chelonglo po, nangli serja chelong. Te nelitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan alanglitum amen kosonsi nangli chetong ma? Neli hemsor amen ke Durkhi Terangpi pu, alang non at present ke Diphu Devi Higher Secondary School alongsi assistant teacher si klem. Oh. Then neli sopo amen abang ke ningkan nerkep lo pine, Sonsi Rongpi pu. Oh, alangli amen pensi la studio. Oh. Anke arloso amen abang ke Kungri So Rongpi. Lain. Oh. Ante ilitum penang an alam chingki chethanlo alangli kedo kedam alam lapen alangli non alangli activities alam sitame penang an ilitum chingki chethan. Tangte nangli life along in future pisi klem kangtung jasemet Karbi Anglong arat aphan mane jasemet singing anatthu, ilitum art and culture anatthu punon, kopisi nangli akemang do nangli ahin pen? Karbi Anglong ke lahenlo, non abang ke Karbi Anglong langdamlo pulote art and culture ahin lun lam themo pulo penang chingthurlo, planglo, le pudam ta chok. Athema labangso alam ke-ot abang dopiklo, aphrang ke KCS atum pensi patit piponlo. KCS atum pensi penang ariso jangdum charlidunsi film ta bonailo. Film bonai pen non ke lun lam kethek abang ta dopiklo. Lun kethek abang ta dopiklo, lasi non ta studio lahai ta dopiklo, recording lapen jumi pikpiklo, asi jumi ta dopiklo. Lasi non kevangjilang apor ke lahenlo, Karbi Anglong si mahang ta theklo pusi. Ladak kedo rat lapen dak akhei do-an atum pen ning kangsam kedoji aphan, mane ajat ahin chokam amolong sami, pen social activities along kami lahai un-an abang ke chini an ason ke cooperation nangji, cherap nangji, kemesen akam non culture along ta keklem atum dolo, non aphrang pen klem bom sami, non kevangjilang apor ta cherap dun bomji, pen lun sami lapu lun bomji, tok ta tok bomji, lapen music arrange lahai akam ta klem bom, ata klem bomji, lapen Lalo chokam mo ta klembompo, lapen ining kangsam akam si bisi klempo ajat aphuthak pusitame. Pini nangli langdamlo pulote nangli ta inut successful, Success ke kali. Successful pu nangkoklo, tema nangliphan sitame penang an nangchini abang dolo, pen nangli rong pen nang hai kebai pen. Dei, hai kebai pensi school dunlo, college dunlo, pini arni Mongol Rongpi pute Diphu rongsopi along sitame nanglitum kabor-ipon ajoine, nanglitum kabor-i ajoine si, lunsepi, lunsepi, lunsepo atum akimi sitame nangklanglo dei, generation penang an lapuson nangklang. Tangte, nangli life la nangdeng dei success pu nangkok ya. Nangli non mane just a bit studio alam he. Studio non nangli ilitum studio keparengji aphan, just a bit studio ingpudet aphi, studio kepareng verji aphan kopisi keklempon nang, just a bit technical ahin tong ilitum kaduri dolang ma, mate sound system tong ilitum kenam un-e pu tong ilitum kaduri do ma, mate kopi ajoine si ilitum studio mokha edhok atum ingpupo aphi abang chibon klak titi, mate lapen kereng un-e pu matha titi. Studio khuliji pute aphrang ke lahai thak neli thekpik pu jipuram de esa neli technical mane pu kelun chot kali. Technical bahau kecheng pen neli odo. Lasi studio ke jongsi langdam te Karbi Anglong along abang ke studio kepangche pen kepareng pu ke langdam te neli studio lo. Non apisi Horen non la Rang punon, ba Luti punon, lasi aphi atum si latum ke nangkeklem non le. Lasi pen pulo ke, studio kepareng ta aphrangsi ke lun kelun abang thu abang thu nai. Laso apotsi nelitum studio pareng nang pu apotsi hosok ta singing competition pulo laso isi apart abang ke success lo. Lasi studio along abang ke recording abang pu abang pi ke, mane customer ta grahok abang do. Lasi apart do. Lapen ako isi studio khulidet pu abang ke komane un-e abang khulilo, komane aphan kepa-ot pu abang ke rengre lata. Mane kekhuli abang si chi-ot thek nai. Oh. Lake non ta, abangke, ya studio atum non Guwahati atum ta do, Guwahati ta machine mepik pule studio kesuli poli. Mane hala abang aphan jongsi pa-ot pute hala ke apor do thai, ave thai. Lasi methang ahormu kechenam abang kekhuli abang asap sitame thek, ya pen ot bom lote thekpo. Lapen ako machine ahormu ke isi abang lalo, hapet abang ke ador so-ong, ahormu kene ami ong. Seta non abang ke internet adim apotsi kecharli abar seta ne pen charlilo. Lapen technical ke ahormu ta ningding lo pute quality ta abang. Tame isi arrange isi person example pupo non thang studio do pusi pulo, suppose sound card, sound card ke ko-an arrange nangpo, suppose example non recording aphan pute 7,000 masi starting lo. 7,000 to 3 lakh, 4 lakh, 5 lakh samta do sound card. Lasi non at present non use bom ke itum Karbi Anglong abang ke 75 to 1 lakh an, 1 lakh an use lo ta. Lasi laso ren 70 pen athak lo pute sound card abang ke itum professional level. Laso athak si ako non project bonai aphan pulote la software ta itum pirated do, pen original kenam do. Lasi pirated pute original abang si kam klem ma smooth project. Lata original dam pute so Cubase atum ason, non Cubase atum, non itum use bom. Lake 50,000 masi starting lo. Ako Nuendo 4 pute 1.5 lakh lo. Lason labang software la no pen non box pusitame aphrang box ta studio box pen non itum lun karju box separate. Lun karju box ke color box pusi pu. Si studio box ta non at present ke en ke la Yamaha lahen. La ta 50, 60,000 laso range pensi use nang. Pulote itum non so Mumbai atum a-level an vanji pulote lake non so microphone, non Karbi Anglong ke use microphone ke bias ke lahelo, aphrang ke Rode vanglo, non ke Neumann, suppose neli ta Neumann si use dolo. Ke Neumann ke lata 85 laso range pensi ano. Lata microphone si 3 lakhs, 4 lakhs laso. Lasi non Mumbai atum ke use ke laso range si 3, 4 lakhs, 5 lakhs. Sound card ta laso range si. Lasi music arrange abang ke kachepatu pen knowledge pen lote music arrange abang ta music ta mesenpo. Laso aphuthak pen a-quality pamesenji pute hala machine abang ta mane ador keso machine. Pulote quality abang abang. Non neli kechini an. Ahok lo, ilitum hormu nam re pule studio joikeji puta kali. Ilitum mo pen alangli nangthan-un otvet nangji, pen nangli emvet nangji. Lapen nangli kai along, di monit akai ke kesung keboi do, Imso Arhang nangli ta penang an chetonglo, nangli ha bihek pen. Non nangli la nangthe nangdinglo, non nangli mena chor along dolo, nangli serjang dolo, hem rit dolo, gari motor dolo, nangli boreng anghoi sitame nangli klembom pulo tangte, nangli kai along, nelitum Karbi Anglong Live kelang rat athengno, nangli kai along komat ma abangphu bangpi abangsi nangli akero ning aklong pen akero pi kangtung. Jasemet ke ma aphan ne? Akero ke kipi athai do. Oh. Amang ke live along ke cultural line pulote pen pulo non Biphu Tainuk lo. Oh. Lason thaksi ako non kalitang Joyce Rongpi lo. Oh. Lata nephan non neli 2001 aningkan audition pidunlo la Guwahati Radio Center lo. Lasi non neli ta Karbi, mane All India Radio along ta register do ta. Lasi dak 150 angbong kene exam pidun pen kene tu ke pass ke 19 ta. Percent lo phangchun lo. Oh, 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 sing. Itu lasi dak best lo. La lun alam ke lalo. Lapen non voreng avarsai lapen ako art and culture det pen alam along abangke do non pirthe along kechoklem chodam ne isi discipline pake ne ong menta epon ne ong sing pu do, la along ta penang chang do. Lapen ako Diphu along vangdet, voreng avarsai nangcherap dun nang ke-help ke Daniel Teron, alang chairman. Oh. Alangsi voreng avarsai nangpilo. Poisa ta 1 toka avelo si. Oh. Pilo pen non ta, non at present ta ne choro pon ne non Amarsing Tisso, Oh. MP candidate non, Oh. ta choro pon ne lapen aphan encouragement nangpili. Oh. Lapen ako ACS lo, Nirmala Phangchopi. Oh, oh, oh. Alangtum sitame live along kosonsi pen choklem chodam ne lapen aksitu nangkesung along sitame alangtum. Oh. Lapen ko to family bong dolang ta, pinu lapen Kareng Timungpi, pen pinu Ronsing Mele. Oh. Mane nangcherapdun abang dopik laso apotsi langdamlo te non ta kekam si kechejor thek. Oh. Lapen ako dolang non kepuri ahut kecherapdun abang pu jongsi langdamlo te non Lawrence Rongpi. Oh. Diphu ke kepuri rang neli di, lai si nephan ahang ra kedo thak. Oh. Si non ne kethekdam nang lahenlo live along ke monit atum mena kanghon a-blessing ave pulote, Oh, kachingthur mane chetorok lasi arnam ahirjume nephan penang abang pu ba nangcherapdun abang. Oh, la. Choro parpiklo nangli pen pen. Nang alam chethan tangte ilitum labangso jame. Pajutji aphrang phrang nangli ahin pen. Puthot lunjir si. Lang lang lang. Sengve Mer di, oh. Sengve Mer di 2007 aningkan si recording laso di, laso di. Oh. Sengve Mer, chekidun pute. Sengve akan honta di pute. Nangkepi tekang ta kamhang si kaike. Sampi manaya sa. Raje ke meri na. Nangkepi tekang akanghon si kaike. Pon le jiro pon itu. Oh, ya. Ningkan si aphrang pari pen kilo ra pon. Oi, ta kimi alun lo. Oh, la, la. Sampri manai. Oi. Sampri manai. Sampri manai asonsi. Kaike ta karbar si. Raje ke me puan ke mi pi. Ako non latest non neli Alisa pen si kepon da pon do, chiklo ni aphrang. Oh. Nang ke nelam. Oh. Arjuji pu laso si neli laso super pon. Oh. Nang ke nelam arjuje nang, sengbe alam thanji puta. Nang ke nelam arjuje nang, sengbe alam thanji puta. Oh. Choro parpiklo, pini nelitum Karbi Anglong Live labangso channel along nangli lapu-an apor, athema alangli ke sai do-ikpik, kedam nangji adim dopik, lapen alangli ke bor-i ponpik ajoine si pini alangli sitame inut manpeng, lapen khei aphan kaikhi mata kachepaduk abangphu lo, lasi alangli pini nelitum labang Khasuk channel along, Karbi Anglong Live channel along, nangli apor nangchipidun thek apot, ansose nangliphan pu pen pulo chethe pading lonang, lapen nanglitum aserjang, nangli chorlo puno nangli hemrit, ansose di rana mahirjuni pajir lonang. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum at aphan nangli ahin pen kejutsi pilo ahirjume piji. Lasi lalo, kadokave tame dome tho thakme, anuttin ta along sitame arnam heme padonang, lapen non la Karbi Anglong Live non keklem aphrangsi la Bikram Teron alangphan chorupik, alang chepadukpik. Oh. Si alang ansi labangso Karbi Anglong Live keklem pon thekverji aphan, alang arnam heme padonang. Alang pen non cameraman Rajesh Teron. Rajesh Teron, alangphan sitame arnam heme padonang. Lapen lalo team la Karbi Anglong Live along keklem abangphu abang kedo-an sitame klem pame dam pame pen le arnam heme padonang lapen Karbi Anglong Live kadokave anuttin bangphutin along sitame ning kangsam kadokave ta dui phasi neli pen ahirjume pilo. Tangte itum kardom chipilo na. Kardom. Kardom.